Треткруг, категорија ликови од хорор филмови. Ликови од хорор филмови. Треткруг, публико тркао да ќе го врти дона. Ајде, женска. Силно да врти го тркао да сега да сега. Ликови од хорор филмови. Како го наместија, бе. Совата број 5 до грчкото поле 850 буква. Р. Р. Дајте и Р. Имало Р. Едно срамежливо мало Р. Ајде, Дона. Рано е. Рано е, дечки. Опа, па, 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 па. Дај нешто конкретно, дај. Немој, слободно вртање. Може, може. Ма, кочам. Шо ако кочам? Чаве. Е, сега. 900 буква. Л. Л, нешто случајно да ви се наоѓа. Не, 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 нема Л. Лиле, ајде. Ајде, чече, сега. Опа, па, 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 па. Дај. Дај. Дај, дај. 850 буква. На. На. Дајте му на. Имало, имало, два пати на. 1700 за чече. Ајде, пријателе. Колку близко беше минатиот пат. Ама и ти и Дона имавте многу пари. Ама виде Джода. Джода како нинджа влезе. Оп, оп, 300 буква. Т. Т. Дајте му Т. У! 4 пати Т. Т, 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 Т. И тоа 2 споени. Шо збор е овој, бе? Трнтата. Оп, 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 трнтата. Дај му. 900 буква. С. С. Имате С. Има, има! 4700, брате, да неа грешиш како минатиот пат, биди внимателен. Види, види колку се разипани. 2500, па собата број 5, па грчко поле. Аме, значи, не знам што. 2250 милиарди била прилеп, буква. В. В. Имате ли В? Нема В за 2500. Ајде, Джода, брате. Джода си, мочи. Трае, прае, шо викато што трае, прае, тај вика. Оп, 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 600 буква. П. П. Дајте му П. Има! Декнали? Ај. Оп, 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 оп. Не, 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 не. Добро, добро, добро. 600 буква. К. К, К. Токму така. Збери си парички, шо? А? Да не знаеш да купуваш. Да не знаеш да погодуваш. Ај, купувај. А дај, врти си, ај тука. Ај, не, не малтретирај. 1200, шо, врти. Не, врчко поле. Не, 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 не. Не, не, не. Дај му слободно вртање. Дај! Дај здрадување. Аме, два пати. 900 буква. Ова мислиш другач. Ма. Ма. Дајте му ма. Шо мислиш? Многу и не погодуваш. Ајде, Македонка. Ајде, Дона. 850 имаш во овој круг, а во банка вкупно 4400. Еве, а Дона во трите главни полиња за вечер. Вај! Ај, ај, поле. Најубавото. Грчко поле, ново поле. Ајде, чече, силно. 4700 за Стефан во овој круг. Не го купи вртење, тоа се добро. Добро. 300 буква. Д. Д. Дајте му Д. Има, има! Петилја даркички рамно за Чече. Еве го и негово трите клучни полиња. Дај нешто! Дај нешто, меѓу бре! Стој! Стој! 2,5 буква. Р. Р. Ао, очке ти искара Р то, ајде, Чода. Немате земено концентратот са, бајле, не чини тоа. Избега. Избега. Не, не го губи. Не! Добро е, 600 буква. Ќе бравам до 5 мора гајаш, момичкичка. В. В. Кажана е во пријател. Еде да ви го семафорот. Милите букви не се кажани. Ајде, Дона.
A ti još se po tri pati kazani. Ti je se crveni. Pa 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 pa. Daj 10.000. Pa daj 10.000 bih. Aha, a slobodno vrtanje što vi každora? Stoj me kućko! Vidi iz svega 800 ti pukla. Uf, duštan gole. Bukva brojam do 5. Soglasno. 1, 2, 3, B. B. Nema B. Ajde, Đoda. Ajde, brate. A, Čeće, ti si izvini. Yes. Gotome smo budale, to što da pokazam. Makedonka 0, Đorđe 1200, Stefan 5 iljavarki. A pa, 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 pa. Evo go Čeće, pak bo trite klučni polinja. E se, ja ne ti davam. 500 bukva. Ja brojam do 5, prijatelje. Soglaska kaži. 1, 2, Č. Č. Dajte mu Č. Ne, be, kakvo Č. Nema Č. Č ima samo tvoje. Prekari to dva pati. Č. Č bukva je to Č. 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 Pa, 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 pa. Bebe, čuda, be, prijatelje. Ajde, Dora, ti si. Ajde, negi mi ovi. Ajde, negi mi ovi, vrti, ajde. Hop, pa, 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 pa. I ti se iznenadi da si povtorno na red. Ja ne znam ti da si. Au, au. Dve izgubeni vrtenja pored. Pa ova ne bilo, ova ne bilo. Pa, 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 pa. Kade? Daj mu slobodno vrtu. Daj mu veki uvredno. 450 bukva. R. R. A ve dva pati R, ve dušo, ve. Ajde, Đoda. Ajde. A, pa ne ste koncentrirani. Vo 100 evra se obloži me, da li ih ja kaže R, pak. 600 bukva. J. J, taka je. Taka je, 1800. Možeš da kupuješ, možeš da vrtiš, možeš da pogodu. Koja? O. Gospod zdravlje da ti dava. O. Eve. Možeš da kupiš štedna, možeš da vrtiš, možeš da pogoduješ. Ja sam od Potok. I. Kupujem samo. I. Dajte mu i. E sega možeš samo da vrtiš ili da pogoduješ. A ja sam moram da brojam do 5, od ti taksi se probiva da vrti. Taka je. Upa pa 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 pa. Kade? Kade se ga? Dobro je, 600 bukva. M. M. Kažana je M. Ajde, Makedonka! Pa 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 pa. Ne se kaže ni G, G, Ž, Z, C, L, N, Č, F, H, C, Č, Č, Š, Č je kažano. Op, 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 op. 600 bukva. Ž. Takav je dušo moja. Ž. Nema poveke soglaski. Možeš samo da kupuvaš ili da pogoduvaš. Pogodovo. Povek. Jason od 5.13. Jason od 5.13. I ušte za 1000 denari prašanje. Kakva maska nosi na sebe Jason? Ja znam. Ajde, kaži. Podeljen sport. Ne znaš, Čeče? Ne. Ne, ve, hokej, veški, hokej. Sepak, kraj na treti od krug. Bravo, Dona! Trkalo nas vegeta posvedeno na 5.13. Evo go i Jason od 5.13. Ne znam da li znajete deka se snimili 12 delovi na серијал од 5.13, а дури во 4 од нив, действието се одвива на вистина на 5.13. На 5.13 била големата библиска поплава. На 5.13 Ева му го понудила јаболкото на Адам. Исус бил распнат на 5.13. Каин го убил Авел на 5.13. А во картите Тарот, 13-ката е картата на смртта, на злото и така натаму.